Les voyages à Monsieur de Parny. J'ai souvent essayé de noyer dans le vin ma peine et mes tristes alarmes. Ô Bacchus, ton nectar divin s'aigrissait sur mon cœur et se tournait en larmes. J'ai souvent essayé, dans la longueur des nuits, d'accorder sous mes doigts l'allure de chapelle. Les vers n'ont pu distraire mes ennuis, et malgré moi je chantais l'infidèle. Enfin, je l'avouerai, dans mes bras amoureux, j'ai tenu quelquefois une autre enchanteresse. Mais tout d'un coup, au fort de mon ivresse, quand je touchais au moment d'être heureux, le souvenir de ma maîtresse venait saisir mon cœur et glacer ma tendresse, et je sentais expirer tous mes feux. Que n'ai-je point tenté, Dieu, qu'il est difficile d'abjurer promptement de si longues amours, tant que le même mur nous servira d'asile, tant que le même ciel éclairera nos jours. Hélas, je le sens bien, je l'aimerai toujours. Si vous voulez que je l'oublie, ô mes amis, partons, ôtez-moi de ses yeux. Pour de lointains climats, abandonnons ces lieux. Courons interroger les champs de l'Italie, et lui redemander ses héros et ses dieux. Fuyons. Adieu, rempart, superbe promenade, dont les ormes touffus environnent Paris. Adieu, bronze adoré du plus grand des Henri. Adieu, Louvre immortel, pompeuse colonnade. Adieu surtout, adieu, trop ingrate Carice. Je le verrai, ce beau ciel de Provence, ces vallons odorants tout peuplés d'orangers, où l'on dit qu'autrefois des poètes bergers, les premiers dans leurs vers marquèrent la cadence. Je verrai ce paisible port et les antiques tours de la riche Marseille. Nos vaisseaux sont-ils prêts? Poussez-nous loin du bord. Compagnons, courbez-vous sur des rames pareilles. Fendez légèrement le dos des flots amers. Abandonnez la voile au souffle qui l'entraîne. Le zéphyr règne dans les airs, et, mollement emporté sur la mer de Tyrène, je découvre déjà la ville des Césars. Rome, en guerrier fameux autrefois si féconde, Rome, encore aujourd'hui l'empire des beaux-arts, l'oracle devint roi et le temple du monde. Voilà donc les foyers des fils de Scipion et des fiers descendants du demi-dieu du Tibre. Voilà ce Capitole et ce beau Panthéon, où semble encore errer l'ombre d'un peuple libre. Oh, qui me nommera tous ces marbres épars et ces grands monuments dont mon âme est frappée? Montons au Vatican, courons au Champ de Mars, au portique d'Auguste, à celui de Pompée. Sont-ce là les jardins où Catulle autrefois se promenait le soir à côté des Psytties? Citoyens, s'il en est que réveille ma voix, montrez-moi la maison d'Horace et de Virgile. Avec quel doux saisissement, ton livre en main, voluptueux Horace, je parcourais ces bois et ce coteau charmant que t'amuses à décrire dans des vers pleins de grâce, de ton goût délicat éternel monument. J'irai dans tes champs de Sabine, sous l'abri frais de ces longs peupliers qui couvrent encore la ruine de tes modestes bains, de tes humbles celliers. J'irai chercher d'un œil avide de leurs débris sacrés un reste enseveli, et dans ce désert embelli par l'agneau grondant dans sa chute rapide, respirer la poussière humide des cascades de Tivoli. Puissais-je, hélas, ou de bruit de leur onde, finir mes jours, ainsi que mes revers? Ce petit coin de l'univers rit plus à mes regards que le reste du monde. L'olive, le citron, la noix chère à Palès, y rompent de leur poids les branches gémissantes, et sur le mont voisin, les grappes mûrissantes ne portent point envie aux raisins de Calès. Là, le printemps est long, et l'hiver sans froidure. Là, croisent des gazons d'éternelle verdure. Là, peut-être, l'étude et l'absence et le temps pourront bannir de ma mémoire
un amour insensé qui ternit trop ma gloire, et dont le vain délire abrégea mes instants.